大家平安，jawai tu cua akan jam naman nama kajenana sulibat. Saka tu cua akan jam naman auruja supui na kainwa semas imazai tua Yakobo. Imazai tua 5 sulatan, imazai tua tapuru katu dosa kayam pacu dosa purwa kayam. 雅各书5章12节到20节。La betik adalah pasangan nakuya patikai tua namana manga no ke semun nuka karwarwan nuka kajunangan nuka ne manga azoma nakuya patikai tua namaya tua zwa no ivumun no ui ayau no ini ayau ula ini kamu na papa penentia semampasariu noa cemas pai aki izwa seraparapai janumu ka inuriu aki izwa marbarba senayu toa cemas aki izwa saitu janumu daudu azwa na masang ciuro ikiukai au nangwa a sipaparanges di maju tuaca marai-rai sa arvin tua abura noa kanlang sa inurian nia maju azwa inuri noa namasaru tua cemas uri sika mapas iling noa zwa sa acu-ucu sa papigat sali nuata marai-rai au no na pasariu ti maju ki sipazu katanga manasika timun para paki pa iciu tuanu pasariu sano para pazkat a inuri ulamuna mengua no inuria pinaka nangwa noa cemasa cau-cau kata picuran saka mapu kelangan angata di ilia cau-cau anamaya tanujen lakwa ka inuri di maju kemasiwarung toa inika si ujalan inyanga ka modal toa dirwa sabil katwa wunma ilas au manu ka inurianga uta mumal modala kemasi karbarban sa suvu sa bangalanga inuman anga ikadunangan la marka kuvitek no izwa janumu na sekaurau toa kauridana jaran saka izwa za cau-cau a paki seperiu daya maju timun kana kemalangu toa azwa na paki seperiu toa sekaurau rawanga rupa sarivana cau-cau uri masang nama pasling anga tua vava kenuazwa rupa sarivana kemasi tua macai saka uri sipaze katanga noa semasa masang dia wa pasari sariu aicu kai noa semas sinibici kimazai tua 雅各书5章12节到20节。我的弟兄姐妹们，最主要的是不可发誓，不可指天指地，或指任何东西发誓，是就说是，不是就说不是，这样你们就不至于有受上帝的审判。你们当中有遭遇痛苦的吗？他应该祷告。有喜乐的吗？他应该歌颂。有害病的吗？他应该请教会的长老替他祷告，奉主的名替他抹油，
这祷告若是出于信心，就能够治好病人，主会恢复他的健康，病人所犯的罪会得到赦免。所以你们要互相认罪，彼此代祷，使你们得医治。一人的祷告有很大的功效。以利亚和我们同样是人，他恳切祷告，求上帝不下雨，果然有3年半之久没有下雨。他在祷告，天就下了大雨，大地生长五谷。我的弟兄姐妹们，你们当中若有迷失而离开了真理的人，有人把他找回来，你们要知道，那使迷失的罪人回头的，会把罪人的灵魂从死里抢救回来，并使许许多多的罪得到宽赦。这是上帝的话。督促大家们，阿西尼布达万加努金，义人的祷告呀，义人的祷告。在雅各书5章16节指出，所以你们要互相认罪，彼此代祷，使你们得医治。义人的祷告有很大的功效。彼此代祷是得来不易的，因为要在上帝和他人面前袒露真实的想法，并不简单。彼此认罪是难能可贵的，因为罪恶的代价太大，人无法靠自己承担。雅各书提醒，你们中间有受苦的呢，他就该祷告；有喜乐的呢，他就该歌颂。你们中间有病的人呢，他就该请教会的长老来，他们可以奉主的名来抹油他，为他祷告。因为上帝的慈爱，耶稣基督的救赎，圣灵的保守看顾，会帮助人在祷告中寻求上帝的心意，使苦难者得释放，使冲突者能和好，使病痛者得医治。你盼望成为合神心意的人吗？那就找个属灵同伴一起祷告吧。Cuma na sini pa semalau, sini pa laroi apa semalau tianuti latinana kemelang, latinana remaloi tua mana sini pa semalau noa ceman。你们要互相认罪，彼此代祷，使你们得医治呀。Mana latinana kemelang, nu nama pas ititin, nu nama salutin tua cemat.Atujan ni noanga no inulitin tara izua asini pagongau asini pasaili noa seman sakam tarana mapasusu sakamaya acaca inuli nuna penauli danitin nuna masalutin tuaca seman sinaya canutin saka tu suaka jaman-jaman asini pakini menam 我是合神心意的人吗？我渴慕的祷告和生活有什么关联？喜那呀讲的点，我是合神心意的人吗？呀，我记着把提出那家根，呀跟那kina pas malau，suata sini kini siapa kini menam tu suata kini ada wan，sakala kina gemalu kini menam，跟那pas malau ka inuli。求主指示我当走的路，赐我勇气行在正路。奉主名求，阿门。Mali-mali tu soka zaman-zaman nama katina misa selang sumupu kitulu to akai no semat lamunana kini jang no semat tu suata kini adaban da makai munana lana mangwamu lana sudiva pemun tu suata kini adaban ayakana pas marau taja pingan